Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mamatul Islam." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al jahlu ra'su kulli khati'atin." Al jahlu ra'su kulli khabisin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan gurée-gurée banmandum nyang ka berhadir bak teumpat ribatul ilmi nyang mulia nyoe, nyang kamoe hormati Teungku Syik, Teungku Imum gampông, para ureuëng tuha gampông, pelindung masyarakat, dan banmandum kaum muslimin dan muslimat nyang na di sinoe. Istimewa khususnya kepada kaum mak, kakak-kakak, ummi, bunda sekalian nyang ka neubri kemudahan watée lé Allah untuk tajak mita ilmu fardhu ain pangkai modal geutanyoe tawoe bak Allah. Maka nibak uroe nyoe, lôn tuan lakée meu'ah beurayeuk that, teulat trok kareuna le that peugah. Lôn teubiet awai, hana até, ka até lôn dudoe ka hana até gob. Ha, 'oh watée ka até bandum ka that jeulaih. Ka trok keudeh bupati, karab lôn jép ié u ngon ilée. Nyoe peugah bak ureuëng nyoe neupeuleueh api-api keudeh. Ha, nyoe ka trok watée taistirahat. Nyang bék geupeugah hana tajak, ka lheueh mah hana tadeuho jak. Ha. Pakon man éh hana tadeuho, ai 'oh watée hana tadeuho kan hana tadeuho. Ha, aléh pih keunoe lam sagoe nyoe, meunyoe teukeudi hana lôn jak uroe nyoe, berarti hana lôn teupeu na gampông nyoe. Ha, meu'ah beurayeuk. Ha, memang hana teupat, mupak bupati pih han ka geutupai keunoe sagoe nyoe. Padum goe lagée jak bupati keunoe. Ha, nyoe. Ha, berarti kon lôn mantong hana meuho. Na i gob, na i gob-gob. Ha, teuma meuka teuring tajak, insya Allah. Aduh. Man nibak uroe nyoe bék sang-sang piléh-piléh gaséh. Hana lôn tem jak ka meunoe ka meudeh. Meunyoe na watée seuhat badan geubri lé Allah, lôn jak. Cuman nyoe karena tertunda-tunda kadang, até hana até lagée neulakée lé ureuëng droeneuh. Nyoe karena kebetulan saboh jalan ngon pengajian untuk malam ini tham. Berarti lôn teubiet, teubiet inoe treuk, sambong keudeh u Nitham. Nyoe teukeudi kon lagée nyoe watée tacok, karena watée cit bacut toh. Dan dari sinoe geutanyoe beutateupeue, udeb lam donya nyoe meunyoe hana tameurunoe, sapeue han jeuet tacok. Bék ilée tapeugah taneuk cok syeuruga, meudonya nyang na ikeue mata teuh han jeuet taraba. Maka di sinoelah geutanyoe sabe-sabe neupeuingat beujeuet keu umat Nabi Muhammad nyang beutôi. Leubeh-leubeh keuadaan geutanyoe uroe nyoe beutôi hana taturi, nyang salah ka dipeumeuri. Watée treb-treb salah nyan hi beutôi. Cuntoh, hana meu-eu-eu jak beuet ka meuthon-thon, lagée-lagée hi jak beuet nyan hana wajéb. Kon peurintah. Karena ka teubiasa. Lagée ureuëng ka biasa dalam buet salah. Watée dudoe-dudoe hana meurasa beusalah. Watée hana beurasa beusalah, hana beuban. Walaupun masalah macam-macam na sajan geuh, tapi han geuakui. Nyoe keuh nyoe nyang neupeugah lé Nabi, "Al-jahlu wa bil jahli mawatul Islam. Al-jahlu ra'su kulli khabisah." Ubena buet brok lahé gara-gara hana iéleumé. Pakon brok that akai geutanyoe? Hana iéleumé teuh. Pakon geutanyoe dalam buet maksiat, buet nyang hana neugalak lé Allah, ataupun nyang neukheun buet nyang hana neuridai lé Allah, karena salah. Karena geutanyoe han item muphom deungon aturan Allah. Nyan inan teujadi keujahatan. Dasar brok akai hana iéleumé. Mulai brok akai watée hana galak teuh keu agama. Pakon hana galak keu agama? Hai karena hana sapeue na sajan teuh. Hai tem galak teuh. Meunyoe hana peue nyang geutanyoe harab bak agama nyoe, nyan han galak teuh. Dan akhirnya geutanyoe menganggap agama nyoe hana penting. Walaupun sering tadeungoe dan bahkan geutanyoe ureuëng peugah, tanyoe sendiri roh nyang tapeugah, tanyoe nyoe hamba Allah. Soe Tuhan nidroeneuh? Allah. Man ék nyoe gohlom teuntée. Sabab meunyoe ureuëng peugah na Allah, ureuëng peugah droe hamba Allah, ka mandum. Padahai aturan kon meunan, hana mangat lagée tapeugah. Awwaluddin ma'rifatullah. Ék na agama bak geutanyoe nyang ka tapeugah na, tapeugah, tanyoe ureuëng Islam, aneuk ureuëng Islam, meulintée Islam, gampông tanyoe gampông ureuëng Islam. Ék nyoe ngon kon ta-eu ilée. Dasar agama turi Allah. Ureuëng hana turi Allah, hana turi agama. Peue agama droe? Islam. Gohlom teuntée geupatéh lé Allah. Kiban sibaroe neupatéh lé Allah, baru na agama beutaturi Allah. Awwaluddin ma'rifatullah. Dasar agama kenal Allah. Meunyoe Allah hana taturi, pasti nyang hana meuri-meuri pih geutanyoe tapeucaya. Lagée ureuëng nyang hana geubri hidayah lé Allah, patong iteumah. Teumah patong, teumah pakai, menganggap na bantuan pat laén nyang kon bak Allah. Nyan karena jahil. Wabil jahli mawatul Islam, dengan sebab kebodohan maka hilanglah agamamu. Nyan agama droe teugadôh, agama aneuk teugadôh, agama keuluwarga teugadôh. Meunyoe lam gampông, ureuëng gampông nyan hana geuturi Allah, nyan gampông nyan adak geupeugah droe geuh Islam kon. Pakon kon? Karena meunyoe taturi Allah langsong na agama. Watée na agama, nyan udeb tanyoe meuaturan. Tanyoe hana galak meubagi. Tanyoe hana galak meudawa. Tanyoe hana galak peugah keu gob. Tanyoe hana dendam-dendam keu gob. Nyoe ka tajak beuet, tapi buet jeuhet nyan gohlom ék tapeujiôh. Berarti gohlom gét jeuet teuh, bék lé tapiôh. Bék tapike ka bérée. Nyoe tamupat sabe na. Jak beuet pih sabe na. Quran na, tanyoe tabeuet Quran na, tameusalaweuet na, tapeugah keu gob na, dumpeue na. Na keujeuet hi teuh sigoe-goe sapeue. Oh, watée ruméh, ruméh gitu. Watée meujén, teumeu iblih ju. Nyang keu meunan hi teuh. Padahai kan, meunyoe teukeudi taneuk tanyong, pakon droeneuh peubuet desya sabe-sabe? Nyang keu reuncana lôn piôh. Hana galak lôn lé. Dan watée tameuupat, tanyoe hana tanggong-tanggong. Gurée seumeubeuet taupat. Meunoe kan silom neuupat lé ureuëng droe. Wah, na deuh deungon tu. Iban ya biya nyan geupeugah poh 2 geujak, poh 3 lom trok. Hana aju. Nah, kan mengaku juga aku peumaaf. Ah, ka tapeumeu'ah. Hana meucéh tanyoe nyang teuka sakét até, teubeurangkat tho tapeusari. Nyan tajak beuet na sabe, tajak beuet na, dumpeue na. Ha, nyan inan menandakan nyang bahwa meunyoe mantong galak tapeubuet desya, na pangkai mantong dalam tuboh nyang gohlom geupeuamphon lé Allah. Dan meunyoe mantong na desya nyan, até meuninggai teuh treuk meukarat teuh. Meukarat bak tapeuseulamat droe teuh bak godaan syaitan. Maka roh mantong na watée geubri lé Allah untuk taubat. Tubu ilallah taubatan nasuha qabla an tamut. Bertobatlah kepada Allah beubeutôi sigohlom geutanyoe meuninggai. Na watée hai mak meutuwah, pintoe taubat nyoe geutôb. Nyan lagée nyang ka lheueh tabeuet. Dan óh watée geumeujanji lé Allah Taala geutôb pintoe taubat dan sesuatu yang berkaitan nyang meuikat-ikat deungon bab taubat juga geutôb. Pajan geutôb pintoe taubat? Iteubiet mata uroe rot barat. Nyan berarti ka kiamat, nyan hana lé yum ibadah. Sigohlom ata nyan geutôb lé Allah, nyang meurusan ngon ata nyan geutôb mandum. Bacut-bacut. Geupeumeuninggai ulama sidroe-droe, nyan berarti pintoe ka keuneuk tôb. Pintoe ileumé. Pintoe ileumé, pintoe makrifat ka keuneuk cabot lé Allah. Karena kiamat, watée geukheun geupinah ileumé dalam donya nyoe, kon sekaligus Allah Taala geutarék ngon meuninggai ureuëng-ureuëng além, meuninggai ureuëng-ureuëng seumeubeuet. Walaupun gobnyan droe geuh hana abéh geupeubuet. Tapi nyang ka jeuet geuh geuyue peurunoe keu ureuëng laén. Meunan jih dalam aturan. Karena kon rasul geutanyoe nyoe, tanyoe kon nabi, tanyoe kon malaikat. Nabi neupeugah putra, "Balaghul anni walau ayah," sampaikan apa yang telah kamu ketahui, walaupun kamu belum bisa mengerjakan. Bah inoe meunoe, idroeneuh beuet bab haji, lé ureuëng nyang peubeuet droeneuh masalah jak haji ka lheueh geujak. Mah hanjeuet beuet bangé. Mah tajak haji han sah haji deh. Sah, hai pada ureuëng jak gohlom geupeubuet, ureuëng peugah gohlom geupeubuet. Kon peubuet nyang geuyue, nyan buet nyan pribadi, na buet nyang geuyue peubuet, na ata nyang gohlom até tapeubuet, meunyoe ka jeuet geuyue peugah bak gob. Jadi bék gadoh tapeusalah, meunoe tapeusalah, meudeh hana beutôi lagée nyoe, hana beutôi lagée jih. Nyoe ka trok watée ya. Tapi geupeugah-peugah lé ureuëng jameun, "Hai nyak, roh mantong na ureuëng seumeubeuet ka jak beuet. Hai aneuk meutuwah, roh mantong na teungku imum ka jak seumayang jamaah." Nyang ka lheueh geupeugah. Geutanyoe tapike tanyoe pura-pura, man ék mungken hana teungku imum. Nyan takheun. Dum ka gampông manyét ka rek bahé manoe keudroe. Hai na soe teumanoe. Keu lheueh buet ureuëng asai meuninggai geujak ju keudroe geupalang mon. Geublé ju ié inan hom geuh. Nyoe ka trok watée hana teumanoe. Meudaleh bacut-bacut teupeu, nyang bék tapeudaleh po nyoe, tapeudaleh po jih, droe tanyoe nyang salah. Man ikeue nyoe peue lom, rayeuk lom. Nyang jelas, dunia makin hari makin jahat. Dunia makin siuroe makin brok. Dunia makin toe, makin treb, makin toe deungon kiamat. Bék talumpoe na göt ukeue. Makin ukeue, makin brok. Dalam brok-brok nyan na nyang göt. Karena hana mungken brok mandum, teuma nyang göt nyan peue na bak geutanyoe ataupun hana. Nyoe nyang geuyue mita. Sigohlom itam seumbahyang, neuseumayang. Sigohlom trok ureuëng peugah hana wajéb kada seumayang, neukada. Man ék trok ata nyan, man nyang ka ipeugah-peugah lawét nyoe. Kan dum ureuëng nyang peugah lawét nyoe, seumbahyang nyang tinggai hana wajéb ka? Hana wajéb kada. Nyang geupeugah ka trok. Karena Nabi ata nyan ka lheueh neupeugah lé Nabi, Nabi beurlaku syariat Nabi Muhammad sampai ngon lheueh kiamat. Nyang keujeuet Nabi nyang neupeugah nyan kon lumpoe neuh, "Sayati zamanun alal ummati," sabe Nabi meunan neupeugah. Dit lheueh hana lé lom keujadian bak umat lôn, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Antara laén nyang neupeugah Nabi lagée nyoe, lagée nyoe, lheueh hana lé lom, itulah permulaan kiamat sudah mulai dibuka. Tanda kiamat cék-cék nyoe ka leungkap. Nyoe tinggai tanyoe preh tanda kiamat rayeuk. Tanda kiamat ubit. Penutupnya, banyak manusia dalam kebodohan. Sehingga Nabi neukheun, "Kasirun khutaba, qalilun ulama." Le ureuëng peugah agama, tapi ureuëng peugah nyan hana ituri agama. Nyoe lawét nyoe, nyoe inan daerah geutanyoe, soe le ureuëng jak beuet ngon hana jak beuet. Bék neungieng nyang kana inoe. Nyoe kan mandum ureuëng gampông nyoe. Ureuëng sidroe-droe sapat nyoe. Hana. Jadi that ureuëng gampông nyoe. Padum ribée ureuëng inong? 240 boh KK. Nyoe ka abéh geujak. Nah lah bacut-bacut teupeu. Barokon-barokon tiep uroe dubnoe tiep ureueng jak. Hana payah tasambong. Hai barokon, hana biya. Man uroe nyoe na jamé. Ha. Di kamoe nyoe na geuwasiet geupeumulia jamé. Jadi meujak beuet até trok-trok jamé. Ha. Nyan ata nyan hana peue tapeutheun deungon itreun bak aneuk teungku. Jadi nyoe uroe nyoe tanyoe nyang ka rôh, nyang barokon kadang jareueng-jareueng tajak, nyoe uroe nyoe ka neujak bék lé neupiôh. Na neuteungoh lé Allah Taala di antara cara Allah Taala geuneuk peugöt ureueng nyang tanyoe gohlom brat göt. Dan bahkan meugöt teugohlom, meunan jeuet tapeugah. Sabab nyang tapeugah tanyoe ka göt, nyan geukheun ria. Ataupun geutanyoe nyan teurlalu rayeuk raja, tuwoe teukeukhof. Nyoe uroe nyoe, dan kon uroe nyoe mantong, dari awai-awai, Allah Taala watée geuneuk peugöt sidroe-droe ureueng, Allah akan neupeurtemukan orang itu dengan orang baik. Contoh, geutanyoe hana jeumot tajak beuet, tapi linto tanyoe jeumot geujak beuet, ujong-ujong tanyoe rôh tajak beuet. Na ureueng han geutem di. Nom tai lom nyan jak beuet, tapi-tapi kuawa bak mak mantong. Ha, tabak geupeugah mak lom han geubi jak beuet, jak beuet. Na ureueng nyan, nyang bék neupeugah hana. Nyan ikan to, ikan to KUA, gét that le ureueng gugat nikah lé nyoe. Jai ureueng jak cok surat pasah ngon awak jak cok NA nan teupeu. Masalah mantong-mantong tu. Na nyang karu gara-gara pakat jak beuet, gara-gara meunoe, gara-gara meudeh. Nyan persoalan-persoalan nyang neupeugah lé Nabi, watée donya nyoe ka beutôi-beutôi keuneuk trok kiamat, maka dipenuhi dunia lé ureueng nyang sok tahu dengan agama, tapi dia tidak pernah melakukan tentang agama. Dan nyan juga sedang terjadi. Ah, watée tanyoe keuneuk brok, nyan geupeureumpok tanyoe lé Allah Taala ngon ureueng brok. Tah ureueng brok, brok meunurot Allah. Nyang tah nyang gét, nyang tah nyang brok. Jadi bék tapeugah nyoe brok, nyoe brok, nyoe gét, nyoe gét. Kon meunan. Jadi brok ngon gét nyan, patokan gét ngon brok kon tanyoe nyang nilai. Allah deungon Rasul. Neupeugah lé Nabi, tanda ureueng gét na sabe mudah watée, meusabe mudah urusan untuk geujak mita pham teuntang agama. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Kalau kamu masih dikategorikan baik menurut Allah, tanyoe mantong geucalon lé Allah Taala keu ureueng gét. Artinya, mantong roh tanyoe lam calon. Calon beuh, kon pasti. Allah Taala mantong geucalon geutanyoe. Mantong geupuroh nan geutanyoe lé Allah. Nan geutanyoe mantong meutuléh bak pintoe syeuruga, gohlom teuhapus meuseu. Dan nyan nyang payah tameudoa, sebab setiap orang beriman yang terlahir dalam Islam, maka namamu ada di pintu syurga. Teuma én uroe nyoe peue mantong nan nyan peue hana lé. Ka hana tateupeue ka. Meunyoe teukeudi reutak-reutak nyoe meuninggai, nyoe langsong woe bak kama droe. Meunyoe meuninggai teungoh manyak-manyak gohlom balek, nyan langsong woe dalam syeuruga. Karena nyang jeuet tamong dalam syeuruga manusia nyang tanpa dosa. Kiban hi manusia tanpa dosa? Allah Taala neupeugah, manusia yang tidak ada sifat yang tercela dalam hatinya. Tanyoe kôb jai taibadat, até teubrok, nyan hana tamong syeuruga. Ateueh nama na peunyakét nyang geubenci lé Allah, hana izin tamong syeuruga, barangkapeue peunyakét nyan. Dan nyan peunyakét nyan nyang geuyue peuubat. Bék gabuek tanyoe ngon vaksin corona. Ha? Bak idong ngon babah pakai masker. Mupat lagée biasa. Dan leubeh mangat mupat sabab hana hi, hana umet-umet abah. Musom. Musom ngon upat. Meunyoe corona han ék diintat ureuëng lam nuraka, tapi peunyakét até pasti ureuëng tamong nuraka meunyoe hana meu'ah bak Allah. Meunyoe nyan peunyakét, nyan sabe geuyue peuubat. Soe brat, geupeurintah ibadat ngon tinggai buet maksiat. Peurintah ibadat wajéb, meuninggalkan maksiat leubeh wajéb. Nyoe tanyoe watée lam siat nyoe taci timang-timang. Lôn nyoe ho roh. Maken treb tanyoe tinggai dalam dunia nyoe, geutanyoe meujampu-jampu deungon ata nyang geularang lé Allah, akhirnya nama geutanyoe nyan bacut-bacut gadôh di bak pintoe syeuruga. Kalau imanmu hilang, maka namamu juga akan menghilang. Meunyoe hana seulamat iman teuh, nyan nan geutanyoe hana lé na. Nyang keujeuet neupeugah lé Allah, beumati dalam Islam, laén hana payah. Nyang lôn yue puwoe geupeugah lé Allah, puwoe iman, puwoe Islam. Nyan nyang lôn putang keu gata, nyang laén ata lôn bri. Geubri seucara percuma, tapi wajéb tanggong jaweueb. Meunyoe gadôh iman, gadôh Islam, gadôh mandum. Meunyoe gét iman, gét Islam, na mandum. Nyoe tanyoe tatem jak beuet uroe nyoe, dan tajak beuet watée-watée laén, tatem tôb aurat, tatem lé geutanyoe, peunan ibadah. Pakon? Karena na iman, karena na Islam. Na ureuëng gobnyan geupeugah droe meuiman, geupeugah droe Islam, ibadat meusiuroe that. Nyan payah tatanyong, mantong Islam bak droeneuh? Meunyoe memang mantong na Islam, hana rôh taibadat, nyan payah tateumanyong bak Allah. Ya Allah, keupeue na Islam bak lôn, keupeue na iman bak lôn, keupeue neubri peungeutahuan keu lôn, na lôn, lôn teupeue na neuraka, teutapi lôn mantong lôn peubuet dosa. Meunyoe mantong tapeubuet dosa, nyan na jatah tamong neuraka. Nyan meunan. Oh, berarti meunyoe lagée nyan ka keuh mandum rhot dalam dosa, ka keuh rhot dalam neuraka. Beutôi. Nyan sabab lagée nyan janji, man pakri? Geupeugah lé Allah Taala, "Ilôn nyang lôn peureulée droe keuh, ka akui droe keuh beurdosa dan ka taubat, bék akui mantong." Nyoe keuh lagée nyoe udeb tanyoe dalam dunia nyoe. Hék, sakét, susah, biasa. Jra dalam dunia, biasa. Dalam Islam, geuyue peuseunang ureuëng laén walaupun droe teuh meudeurita. Tapeuseunang gob, tapeubahgia gob, geubri pahala lé Allah. Meudeurita droe, geupeuamphon droe. Nyang keujeuet bék meuratoh. Geutanyoe kan sering, pakon hana seunang-seunang, gadoh hawa teuh udeb tanyoe lagée udeb ureuëng laén. Geutanyoe gob ka raya rumoh, geutanyoe peuben nam cit. Rumoh nyang kana gohlom deuh ka hawa teuh lagée rumoh gob. Óh lheueh nyan até tangieng gob ka meulaén, puna ni, ié Honda. Tangieng beulagée Honda jih, mah hana tapeugah-peugah bak gob. Tapi até lewat Honda jih, han galak teuh ié Honda droe teuh. Geutanyoe sabe-sabe hawa teuh beulagée gob. Ha, até tangieng lakoe gob, nyang paih nyang beulakoe geutanyoe. Bak gob hana tapeugah, tapi na lam até teuh. Nak meugét nyan lakoe droe kukok pah. Man lakoe nyang kana ho tabah. Tali ilang tapeuduek bak Tokopedia. Tho bloe. Kalau kamu ingin bahagia, maka jadikan dirimu sebagai dirimu. Jangan pernah engkau bermimpi dirimu menjadi orang lain. Hana mungkin nyan. Geutanyoe lahé bak mak droe teumeunoe hi teuh. Lagée nyoe keuhidupan, han mungken geutanyoe tapeugét udeb tanyoe lagée ureuëng laén. Nyoe nyang teungoh tapeutheun-peutheun, nan geutanyoe beumantong tinggai bak syeuruga, bak pintoe syeuruga. Teutapi kalau seandainya dalam dunia nyoe geutanyoe le desya, taakui na desya tapi han tatem taubat, nyan besar keuseumpatan geutanyoe akan rhot menjadi penghuni neuraka. Na'udzubillah. Maka terus-menerus bertaubat. Kiban cara lé taubat beutôi? Taubat beutôi barô beutôi ngon tajak beuet. Keupeue jak beuet? Nyan kheueh buet nyang tanyoe peubuet nyoe nyang beutôi cara untuk taseutôt jejak Nabi Muhammad. Ha, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Jadikan Muhammad sebagai teladanmu. Kiban cara tateladankan Rasulillah? Bék piôh-piôh bak jak beuet. Sabab ngon tajak beuet, jeuet teubacut-bacut, dang-dang ék tapeubuet. Pokok jih ka jeuet tilée, kiban nyang geupeurunoe lé Rasulullah. Nyoe lewat nyoe ka le ubah teuh. Ha? Jilbab ka gét-gét. Baru jih hana moha. Hana tatuh ni. Ha. Igoe Teungku Imum teuhah ulée, woe meulintée beureutoh. Padahai igoe meulintée jeuet teuhah ulée. Ha. Geutanyoe meunyoe meulintée teuh intat, han tajeuet malée teuh. Meunyoe RBT, hana pupuk. Sabab meulintée teuh haleue. Hana mangat. Tamong meulintèe pintoe keue, teubiet tanyoe rot jendela likot. Nyan pakon sampai keujadian lagèe meunan? Berarti tanyoe ka malèe bak buet beutôi. Bak ata geupeuidin, tanyoe hana idin até teuh. Bak ata nyang hana geuidin lé Allah Taala, nyan mangat jiwa teuh. Pakon han item mangat bak ata nyoe? Nyan geujaweueb lé Rasulullah. Berarti kamu sudah tidak lagi disayang oleh Allah. Meunyoe tanyoe han item galak teuh lé buet nyang gét-gét, buet nyang woe keu gét, nyan alamat geutanyoe ka keuneuk hana gét bak uroe kiamat. Di donya nyoe jih hana gét. Pat tanda ureuëng hana gét? Tanda ureuëng gét, uroe malam na cara, na watée mudah urusan untuk jak mita iéleumé. Meunyoe péng soe nyang hana peureulée, tanyoe meunoe jeuet tapeugah, "Ilôn gasien-gasien ku, péng ku hana, tapi jak beuet kujak." Meunyoe ka jak beuet peue jeuet na, hana jeuet kusapeue cit. Mampu cit neujak, kareuna geuyue jak, kon geuyue jeuet. Tajak tadeungoe, watée ka amphon desya teuntreuk ka geutueng, ka geugalak tanyoe lé Allah, ka geusayang lé Allah, barô ék tapeubuet ngon. Meunyoe teukeudi hana geugalak lom lé Allah, beureumasalah. Nyoe ilée nyang teungoh tausaha, buroh tanyoe lam kawan ureuëng jak beuet pakriban cara. Ngon tajak beuet tadeungoe, oh, lagée nyoe cara mudeb, lagée nyoe cara mita péng, lagée nyoe cara tanyoe ngat teunang dalam dunia nyoe, óh lheueh nyan lagée nyoe cara tahadapi keuluwarga, meunoe cara tapeugah haba, meunoe deungon teutangga, meunoe deungon jiran. Walaupun lheueh tabeuet gohlom ék taterapkan dalam nyan pakon han ék, peue salah surah, keu desya mantong jai that. Dosamu belum terkalahkan oleh ilmu kebaikanmu. Kebaikan geutanyoe gohlom ék dipeutalo Allah neupeugah, "Ikuti kebaikan untuk menghancurkan kejahatan." Tanyoe na salah. Kôb treb ka taboh-boh watée. Hana tajak beuet, jak beuet beureukat. Nyoe ka tajak, dub na treb dalam jahé. Treb that tapeugah, dub na treb ka tajak beuet, hai na meudua lhée thon. Umu neuh padub ka, na 54. 54 umu neuh, 4 thon, 4 thon baru tajak beuet. Kiban cara tatôb ata 50 thon nyang ka u likot jih. Memang han ék tatôb keucuali deungon rahmat Allah. Watée geuneuk tôb lé Allah Taala teutôb. Nyoe ka tajak, bék lé tapiôh. Nabi neupeugah, "Wa min i'radillahi ta'ala an ibadih," di antara tanda Allah Taala hana geupeuduli lé keu hamba nyan. Hom keu hom kajak, kajak, ka geupeugah lé Allah, peue nyang kapajoh, kapajoh keuh, kajak ho nyang rôh, kapajoh ju peue nyang lôt. Hana masalah lé geupeugah lé Allah. Kah teuka kupeulheueh. Nyan kiban cara tanyoe ka geupeulheueh lé Allah ataupun keuluwarga geutanyoe. Peue mantong na dalam rahmat Allah Taala ataupun hana? Neujaweueb lé Nabi, "Istighaluhu bima la ya'ni." Kalau Allah sudah tidak sayang kepadamu, maka akan Allah Taala biarkan hamba itu dalam kelalaian yang tak berfaedah. Nyan tangieng droe teuh. Soe le abéh watée geutanyoe bak tapeuguna ngat na pahala ngon tapeuabéh masa nyang hana pahala sama nyan tatimang-timang. Dalam 24 jeuem taci bileueng minét, soe le minét nyang taibadat ngon minét kon ibadat. Tapi meunyoe ka tajak beuet, insya Allah jeuet keu ibadat mandum. Pakon jeuet keu ibadat mandum? Karena dasar ibadat, innama a'malu binniyat. Dasar ibadat deungon taniet. Tamagun na tiep uroe, na 2 jeuem sapo abéh watée bak tamagun. Tapi tanyoe tuwoe teutaniet untuk tapeuseunang aneuëk, tapeuseunang lakoe. Pakon tamagun nyan? Karena deuk droe teuh. Tamagun na, tapi tuwoe teutaniet. Nyoe untuk tapeuseunang até meunyoe hana taniet hana geubri pahala lé Allah, sabab nyan buet mubah. Geutanyoe dalam udeb nyoe na teungeut. Meunyoe tateungeut, taéh, taniet keu ibadat, geubri pahala lé Allah. Ka hana sia-sia. Tabeudôh geutanyoe tajak bak ureuëng khanduri sampéng rumoh. Taniet untuk tajak peuseunang hamba Allah, tajak peumulia undangan umat Nabi Muhammad, geubri pahala lé Allah. Desya-desya teuampon. Nyan até tagrak langkah di rumoh, geupeuampon desya tanyoe lé Allah. Abée nyang na yue tapak tanyoe nyan, jeuet keu saksi uroe kiamat, tanyoe na tajak tajak peumulia umat Nabi Muhammad, walaupun trok keudeh tamupat. Bak jak ilée ka bérée. Nyoe geutreb ka reuncana tapiôh mupat. Dan han tatem mupat ni hampah ngon. Tapi meunyoe paih ngon, seb mai bak geutanyoe na judul. Ha, bèk ilèe kawoe na peue kupeugah bacut treuk. Ha, reuncana piôh na sabe, tapi han ék-ék. Nyan berarti keukuatan desya geutanyoe mantong rayeuk. Dan nyan meurunoe ileumèe untuk peugadôh galak nyan, nyan leubeh daripada wajéb-wajéb nyang ka wajéb. Beuribadat mudah, menyelamatkan ibadat nyang hék. Tamita keuturonan mungken na harapan tanyoe geubri aneuk lé Allah, tapi bak tajaga aneuk nyoe sampai trok dalam syeuruga, nyoe nyang susah. Sabab meunyoe ka geujok lé Allah Taala geupeutanggong jaweueb, nyan aneuk droe keuh hamba lôn. Droe keuh hamba lôn, aneuk kah hamba lôn. Bèk na nyang meurusan ngon nuraka lôn beuh, meunyoe meurusan ngon nuraka lôn, ban saboh rumoh geutamong. Qu anfusakum wa ahlikum na. Kiban cara teuma ngon ék tajaga droe ngon keuluwarga bak nuraka? Bèk tapeubuet desya. Kiban cara bèk tapeubuet desya? Nyan teuka trok keunan. Tanyoe na tabeuet kitab Yawaqit. Dalam kitab Yawaqit meutuléh, di antara makna qu anfusakum wa ahlikum nara, na ulama tafsir geuboh makna, artinya geuterjemahkan qu anfusakum wa ahlikum nara, la ta'kulul haram wa li ahlikum. Kiban maksud? Kiban cara tanyoe ngon ék tajaga droe bak nuraka? La ta'kulul haram wa li ahlikum. Bèk kapajoh ata hareuem dan bèk kabi nyang haleue, bèk kabi ata nyang hana haleue keu aneuk keuluwarga. Sabab, meunyoe tanyoe ka tapajoh ata nyang hareuem, ata nyan jeuet keu darah. Darah nyan jeuet keu asoe. Asoe nyan ladôm jeuet keu sum-sum. Watèe ka trok lam tuboh, nasiyatin kadzibatin khathi'ah. Icok lé jantong, ipeuék u utak. Trok dalam utak, iproses dalam utak, meunyoe teukeudi leupie utak ataupun energi nyang na dalam utak daripada ata nyang salah, nasiyatin kadzibatin, akan selalu kamu berbuat salah. Nasiyatin kadzibatin khathi'ah. Meunyoe teukeudi ka sulet ka jeuet keu pengkhianat, pasti salah alamat tanyoe bak tapeubuet-buet dalam nyan dasar darah jih. Darah lam badan, darah salah. Ilôn hana lôn pajoh ata hareuem, hana tapeugah pih tanyoe tamita ata hareuem. Tapi untuk hareuem nyan kon meusti beulabel jih hareuem. Tapajoh ata nyang haleue hana sisuai deungon atoran nyang geuyue syarat haleue bak Allah, nyan juga hareuem. Nyang keuh bahaya. Kan sabe geupeugah, bèk neucok-cok péng nyang jeuet keu hareuem, bèk neupajoh makanan nyang hana neuyakin péng nyan haleue. Bèk tabloe makanan, man seudeukah ibi lé gob peugi. Meunyoe memang ragu geutanyoe ata nyan keu haleue, bèk tabloe makanan ngon beulanja nyan, ngon péng nyan. Ho sitamé, tabloe silop-silop Jepang. Meunyoe tabloe makanan, kreueh até, teutap meuefek. Makanya pulang lagèe lawét nyoe keujadian, ka hana tatu'oh lé geutanyoe udép ureueng ka. Cara mita péng lawét nyoe ka laén, cara mudép ka laén. Dan nyang paleng peunteng, lé geutanyoe uroe nyoe, roh tanyoe lam kawan ureueng geujaga lé Allah, ataupun tanyoe ka geupeuleueh lé Allah. Aneuk tanyoe, keuluwarga geutanyoe, peue geujaga lé Allah Taala peue hana. Soe le abéh watèe keu galak Allah, ngon tapeuabéh watèe nyang hana galak Allah. Nyan nyang ék jaweueb droe teuh. Oh, meunyoe meunan, jai that-that mantong salah. Beutôi? Nyo keuh meunan. Beutôi. Geutanyoe lam 3 minggu na tabeuet, kadang-kadang tiga, kadang-kadang dua goe. Lam 3 minggu 7 uroe, meunyoe na tabeuet 2 uroe, nyan 2 uroe kan dari malam sampai beungoh. Meunyoe na 2 jeuem, nyan meunyoe teukeudi paih ureueng seumeubeuet, meunyoe teukeudi hana paih ureueng seumeubeuet, tapura-pura seumeungeup-seumeungeup droe keudroe. Ngon geupiôh. Kon lillah teuh. Kon bit-bit karena Allah. Teuma nyoe meunoe, idroe ilôn lôn jak beuet ék, tapi meunoe kon hana galak lôn, trok keunan hana lôn tu'oh. Karena ureueng na geujak beuet nyang geudem, tapi meunoe hai geupike kan putra nyang geupeugah, hai. Ilôn sabe ilôn peugah, tajak beuet nyoe tanyoe meunyoe dub umu, dub umu tanyoe kan. Tajak beuet keu malem untuk peurunoe gob nyan hana barang. Ban tatreun tuwoe teuh. Ureueng geupeugah teungku hana kuteupeu lé meunoe. Nyoe teungoh taduek tasimak kan, ireumpok gadôh pikeran teusiat. Tasimak lilom, gadôh lilom. Tetapi nikmat ureueng jak beuet, walaupun hana jeuet geuh, lalée. Lalée bak buet göt. Nyoe dari jeuem poh 9.30 beuet nyoe ka poh 4. Na tameuupat meusikrek? Ka jeuet. Hana jak keuneuk jak piôh meuupat. Laén pih hana cara. Taduek ju. Nyoe tajak beuet lé geutanyoe kon keu malém, jak peugadôh susah. Inan jilée phon tanian. Man ék jeuet meunan, ék nyoe meunan, nyoe ku. Karena neupeugah lé Allah, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Bit-bit ngon teuingat keu Allah, até tanyoe akan tenang dan bahagia. Di antara cara ngat ingat keu Allah, nyang keutek meurunoe iéleumé, nyang iéleumé nyan geupeuturi bak geutanyoe nyang teuh Allah, nyan geukheun iéleumé bermanfaat. Nyang kiban iéleumé bermanfaat, iéleumé nyang menghadirkan rasa takut kamu kepada Allah. Nyan iéleumé bermanfaat. Meunyoe teukeudi tajak beuet, jak beuet, tanyoe tajak beuet na. Tapi tanyoe hana meuri, gohlom meuri lé geutanyoe, nyang neuyue lé Allah Taala nyan mantong tatiek-tiek boh keudroe teuh. Nyan adak tajak beuet, kitab nyang tabeuet nyan beutôi, berarti keu geutanyoe gohlom beutôi. Kiban nyang beutôi, payah tatobat bak Allah Taala. Beujeumot bak tameuseudeukah, tameudoa bak Allah, "Ya Allah, ngon beureukat tameuseudeukah nyoe, walaupun bacut, ya Allah, neubi, ya Allah, beumudah lôn bak lôn peubuet ibadat." Hana meucéh keu ureuëng teungku tameuseudeukah. Keu binatang pih jeuet. Hai peue nyang na mudah. Artinya tatulông, tabantu makhluk Allah. Man meunyoe ka trok 40 thon umu, tanyoe mantong dalam lalée, gohlom roh tanyoe dalam kawan ureuëng ibadah. Nan teupeue geukheun lé Imam Ghazali, "Wa idza tazawwaja wa idza tajawwaza arba'ina sana." Apabila telah melampaui usia seseorang lebih daripada 40 tahun, walam yablugh hasanah ala sai'at, sedangkan bak umu 40 nyan watée tapeugét perhitungan, kebajikan gohlom ék dikalahkan kejahatan. Watée tatimang-timang, nyoe geutanyoe nyang na inoe inong agam, teukeudi meunyoe tapeutreun masa udeb dalam dunia, tajumlah kebaikan dengan kejahatan. Meunyoe tacok keusimpulan, soe le buet brok ngon buet gét nyang ka likot? Le brok, ya. Ha, nyan takheun brok bék ya, tameungaku ju ngon jujur bacut. Ha, tameungaku ju le brok. Walaupun na nyang gét, gohlom teuntée gét até tanyoe peubuet. Sabab Allah Taala hana geumeujanji geuteurimong ibadat geutanyoe. Nyang geumeujanji lé Allah, meunyoe na umu keu lam donya, kubi raseuki singoh beungoh. Bék susah-susah teuh raseuki nyan. Nyang na geujamin lé Allah Taala tipu sagai raseuki. Udeb hana geujamin. Nyang na geupeugah lé Allah, nyang pasti kon udeb, maté. Ateueh nama ka udeb, tinggai preh maté. Raseuki, dang-dang maté, geubri sabe lé Allah. Jaga teuh beungoh, nyan bék susah. Adak hana tajak saho, raseuki tanyoe na. Berarti mantong na jatah. Tapi susah tadi, ya. Nyang keudub nan ni deh. Nyang keudub nan carông teuh. Ka tiep peugah droe teuh, insya Allah tamong syeuruga. Nyoe, tantang na roh tanyoe gotong royong ureuëng nyang idéh. Na meunan, na meunan roh tanyoe mé anom dobong pang pih. Itanyoe tajeuet peugah droe teuh, beuhe teuh. Padahai 'oh watée tangieng hana sapeue na pih bak geutanyoe. Neupeugah lé Imam Ghazali, meunyoe desya leubeh le dibanding ngon keubaikan, peue teuma teuma keujadian, trok bak umu 40, watée tapeutreun kalkulator, le brok ngon gét. Kheun Imam Ghazali, "Falyatahajjaz ila jahannam." Siap-siaplah untuk kamu tinggal di neraka. Nyan kan haba lôn. Imam Al-Ghazali yang mengatakan. Na ureuëng kheun, Imam Ghazali nyan na geumusyawarah ngon gobnyan lé Allah Taala. Mangat soe geumusyawarah, ngon abu jih. Ha, engkau-engkau di dayang meuka tapeuteubiet ju nari. Nyan lé Imam Ghazali neupeugah haba lagée nyan di ateueh hadis Nabi. "Wa min i'radillahi ta'ala an ibadih istighaluhu bima la ya'ni." Meunyoe trok umu 40 geutanyoe gohlom roh ibadat biet-biet, mantong rhot-rhot dalam desya, padahai balek geutanyoe ka treb, nyang geuneuk peugah peue? Soe le usia nyang sisa deungon nyang ka tapeuhabéh. Berarti kon le nyang ka habéh. 40 thon ka lheueh tameudeb. Meunyoe na 23 thon treuk, umu ka leb. Tinggai seumayang, meulimpah treb. Tanyoe ka sakét makét, ék mungken Taseumbahyang takada seucara sempurna? Han. Sempurna tapeubuet, gohlom teuntée jeuet keu buet bak Allah. Peue lom tapeubuet meunan meuh? Maka berbahaya hai mak meutuwah, hai ayah meutuwah, meunyoe tanyoe han geutueng lé Allah. Meunyoe keuneuk göt, Allah Taala geupeureumpok tanyoe ngon ureuëng göt. Tapi ureuëng göt nyan kan hana meureumpok sabe-sabe ngon geutanyoe. Na watée ureuëng göt nyan geucabot lé Allah. Lagée tangieng-ngieng keujadian, na sidroe ureuëng, i gobnyan batat geuh, na sidroe ureuëng inong ataupun sidroe ureuëng agam. I gobnyan batat geuh watée muda geuh, seumayang tan, aurat geuteuhah, pakaian meunan-meunan, meureumpok teulakoe teungku. Ureuëng woe dayah meureumpok. Geukheun lé ureuëng bak teungku nyan. Meunyoe nyan peurumoh, bék, pakon musibah. Rugoe ka woe dayah, meunyoe nyan peurumoh ka ngieng pakaian. I teungku nyan, nyan jodoh geuh. Ka lheueh geutuléh lé Allah. Dan di Allah Taala ka geuneuk peugöt hamba nyoe meulalui ureuëng nyoe. Nyang teuneuk peugah, jadeh dua geuh. Keusimpulan jadeh. Tiba-tiba bacut-bacut dari sôk luweue dudoe ka pakék rok. Dari jilbab paneuk, dari hana jilbab dudoe ka na jilbab. Phon ilée jilbab paneuk. Hana timang-timang bacut, hom inan. Óh lheueh nyan, treb-treb ka jilbab panyang. Warna baju-baju sapeue. Watée dudoe ka hana peureulée that warna. Ka putéh ju, panyang-panyang keurôi baju-baju. Óh lheueh nyan ka meuhi lah gét, seumayang ka béreh, geukada seumayang. Ka meutuwah gét tangieng ureuëng inong nyan. Tiba-tiba meuninggai lakoe. Nyan le keujadian keucewa. Ureuëng nyang ka gét nyoe beubalik, teukadang-kadang han ék geupeutheun godaan, kareuna hana lé peundamping geuh, gét nyan rhot dalam woe bak thot. Nyoe nyang seudeh. Teuma óh watée lagée nyan keujadian kiban di tanyoe. Tadong ngat bék reuloh teuh, nyang keujeuet geuyue beuet tauhid, geuyue peutimang bak até keuputosan Allah. Di saat teupisah ureuëng gét ngon geutanyoe. Tanyoe gét meulalui gét nyan. Dudoe gét nyan gadôh, di tanyoe pakriban. Adakah keumbali tawoe bak reuloh? Bék, geupeugah lé Allah. Pakon bék? Geukheun lé Allah, "Aku pertemukan kamu dengan dia supaya kamu ada dalam kebajikan. Dan hari ini kamu telah berbuat baik dan dia itu sudah tiada. Yang aku pertanyakan padamu, wahai hamba, tolong dijawab dengan jujur," kata Allah. "Adakah kamu baik karena dirinya ataupun kamu baik karena diriku? Kalau kamu baik karena dirinya, dia sudah tiada, maka cukuplah engkau lakukan kebaikan. Tapi kalau engkau berbuat baik karena aku, aku selalu ada dan selalu mendampingimu." Ya tham tang deh. Memang na syok nyan, teukeujot nyan na. Ha? Di tanyoe nyoe ka jeumot teuh na gurée ureuëng seumeubeuet. Dudoe teuh meugantoe teungku ka han tajak beuet. Hampai teungku nyan. Hana cocok. Hana geudoe. Ka pulan, ka pulin, ka nyoe, ka jih. Barô keuneuk gét, ka hana béreh. Barô keuneuk meunoe, ka meudeh. Nyan bék tapeusoalkan, tanyoe tugaih mengarahkan diri dalam kebaikan. Dan juga sebaliknya, ureuëng nyang geuneuk peubrôk lé Allah, nyan geupeureumpok deungon ureuëng brôk. Na ureuëng geujak beuet, na sidroe ureuëng inong geujak beuet u dayah. Nyan trok geuwoe dayah, gobnyan béreh geuh, meureumpok lakoe mafia. Nyan kok jra udeb geuh. Nyan pih saboh gli teuh. Man kiban ilée nyang beutôi, Allah Taala geupeureumpok tanyoe putra nyang tamita. Na keujadian jameun bak Buya Hamka, ha, Buya Hamka nyang di Padang. Na ureuëng peugah bak gobnyan, "Hai Abuya, putra nan teupeue?" "Hana, rupa jih idéh i Arab na si lonte." Geukheun lé ureuëng bak gobnyan, "Soe peugah bak kah?" "Nyoe, Buya, ramé lôn kalon lonte idéh i Arab, ureuëng inong bakhe-bakhe duek." Nyan lonte kan peulacur, ureuëng teuhah-teuhah aurat. Geujaweueb lé gobnyan, "Tapi hana mungken i Arab na lonte." Pakon peugah meunan? "Ilôn barô kuwoe di Amerika, hana kuteumé lonte meusidroe padahai lam nanggroe kafé." Meunyoe meudawa teuh ureuëng nyan, "Hana mungken Abuya neupeugah droen di Amerika nyan hana lonte. Meu i Arab na. Pulang lam nanggroe kafé." Geujaweueb lé Abuya, "Kon meunan nyang keuneuk peugah. Allah geubri putra nyang tamita. Ikah kajak u Arab ka seutôt lonte, geujok lonte." Ilôn kujak u Amerika kan kuat seutôt lonte, ka jih hana. Nyan soe salah? Salah gob, salah tanyoe? Salah droe teuh. Bèk tajak peugah hana soe seumeubeuet meutajak tan. Bèk tajak peugah tanyoe meudaleh po nyoe, meudaleh po jéh, meudaleh ureueng nyoe, meudaleh ureueng jéh. Ka hana beutôi, ka hana beutôi keuluwarga nyoe, hana beutôi keuluwarga jéh. Itanyoe gadôh taseutôt-seutôt ata hana, ci seutôt nyang beutôi. Ék na nyang hana beutôi? Hana, tacok itu nyang beutôi-beutôi mantong. Nyan leubeh-leubeh tanyoe mudeb dalam, ha, bèk gadôh tapeusalah yah aneuk miet. Hai ma, beuneuteupeue lé droeneuh beuh, lheueh yah, lheueh ma neuh nyang na dalam donya nyoe, nyoe droeneuh ka na lakoe. Lheueh na, lheueh mak ngon yah neuh nyang geuseumike keu droeneuh uroe-uroe malam, beuseulamat bèk itot lé uroe, bèk neuéh lam ujeuen, beuteunang udeb sampoe ngon lheueh meuninggai neuh, hana ureueng laén beuh, lakoe neuh. Man gohlom ék geubi. Jadi bèk tapeusalah linto nyoe. Na lakoe kiban han tapeusalah biah. Lakoe lôn geuéh beungoh 10 teungoh beudôh. Oh, nyan kon geuéh, teungoh geumeurunoe kiban hi meuninggai. Hai kiban éh hana beudôh-beudôh. Teungoh geuteh kiban hi mah. Karena han ék geumudeb lé kadang, gadôh neurapa lé droe tiep uroe. Ka geuéh ju keudroe. Ka lheueh geuci mita, ka lheueh geuci useuha. Teungoh malam geuwoe nyang na geureumpok sidub nan. Hana lakoe nyang reuncana peukeucewa aneuk, peukeucewa, tapi ék nan geubri lé Allah Taala. Nyang geuyue bak geutanyoe syukuri. Ilakoe droeneuh nyang ka ék geubloe Honda keu droeneuh, nyan teungoh geuseumike nan teupeu, pajan ék geubloe moto keu droeneuh teupeu. Bit keuh? Hana patéh tanyong. Teuma hana geutoh meulumpoe sabab hana péng. Hawa geuh, hawa geuh. Até geungieng gob udeb lam seunang, geukalon aneuk gob nyang bahagia, mandum ma, mandum yah hawa peubahgia, tapi gohlom mampu. Nyang keujeuet bèk rayeuk-rayeuk that reuncana, tameudoa bak Allah, geutanyoe beugeubri keumampuan untuk tasyukuri nikmat, bèk gadôh tapeusalah. Hana ureueng laén nyang ka neupeucaya lé Allah Taala untuk jaga geutanyoe, nyang keu lakoe teuh. Meunan cit lé lakoe. Beugeuteupeue lé lakoe bèk geujak deuet-deuet peurumoh. Nyan lé peurumoh geuh nyan aneuk gob. Nyoe droeneuh nyoe na mak neuh maséng-maséng na yah neuh. Teungoh dara-dara neuh trok linto. Padahai idroeneuh jameun sakét makét i rumoh. Cukup le ka abéh péng mak teuh. Kadang na péng nyang gohlom geubayeue bak geumé tanyoe u rumoh sakét. Trok lakoe geutanyoe ban saboh geujok keu geutanyoe. Padahai meusikrek ija mak teuh gohlom tareumpok rhah. Meusigoe gohlom tareumpok seumanoe. Tapi deumi lakoe lé ureueng syik geupeulheueh. Cok jih udeb. Meunyoe andai kata geupeugah syarat euntak ngon uroe nyoe talakoe teuh. Jeuet kupeukawen ngon kah. Lheueh kamé jeulamé, ubé na péng lôn nyang ka abéh kubi bu jih bayeue. Nyan hana tom kawen ngon teuh. Jeulamé pi mutang pajan bayeue tanyan lah. Nyoe keuh nyoe udeb saling tolong menolong. Artinya tanyoe tacok nyang lumpang-lumpang. Meunan nyang geuarahkan geutanyoe dalam syariat Rasulih, jangan saling memberatkan, tameujaga-jaga perasaan. Pangkai bahagia, tameujaga-jaga perasaan. Tajaga, meunyoe peureulée tanyoe peureulée dihargai lé gob, tahargai droe keudroe teuh. Kiban tahargai droe keudroe, lôn nyoe hamba Allah, bak lôn na geubri iman, bak lôn na geubri Islam. Na ureuëng ipeusakét até tanyoe, tugaih tanyoe peumeu'ah, sigohlom ilakée meu'ah. Lé ureuëng nyang ka ipeusakét até, tugaih jih lakée meu'ah. Lagée nyan teungku geuyue. Bak tapeuseunang gob, susah droe teuh. Susah tanyoe geupeuamphon desya lé Allah. Tapeubahagia gob geutamah pahala. Lagée nyan bacut-bacut. Insya Allah, meunyoe tatem geutanyoe akan sempurna udeb dalam dunia nyoe. Udeb lam dunia nyoe mak siat. Tajak beuet untuk tapeugadôh susah pikeran. Mandum na susah. Pulom lagée lawét-lawét nyoe. Nyoe brat meuyum teuh. Ha, lawét nyoe brat meuyum, barang meuhai, taneuk mita péng hana mudah lagée barokon. Ha, meudaleh, ha, deungon keuadaan, ha, nyang susah geutanyoe, nyang meudaleh corona. Cit meunan jih bulan donya nyoe meupeudaléh-peudaleh. Teuma 'oh watée tajak beuet, ka jeuet gadôh susah siat. Idroeneuh. Hana irumpok susah neuh. Nyoe dari bunoe nyoe lheueh tamulai duek, lôn peugah bacut-bacut, droeneuh deungoe bacut-bacut, na susah? Hana, ka jeuet. Lam 3 minggu na gadôh stres sijeuem. Daripada dan 24 jam dandang preh pungo. Tiep hai meutapike piléh, alah kuci jak keuneuk deungoe haba biya sigoe bèk gadôh pungieng bak HP. Keuneuk jak ngieng biet-biet uroe nyoe. Droeneuh lé neuduek neudeungoe lôn, ilôn lalée lôn peugah haba keudroe. Meunyoe masalah na bacut-bacut teupok. Dan meunyoe tapeugah le masalah, le masalah lôn. Droeneuh lhèe boh aneuk di rumoh, ilôn 150. Kon aneuk miet dayah 150, 150 nyang lôn bi bu. Nyang bak dapu umum, ha, 150. 150 nyang payah jok péng jajan. Sidroe 10 ribèe tiep uroe. Man 150 kan sijuta teungoh. Nyang gohlom eungkôt, gohlom breueh, gohlom gadôh kupiah, gohlom putôh silop. Dumpui lapor bak lôn. Man kan le masalah lôn. Tapi gadôh ilée siat, nyan asai ka lôn thôn beuet nang keujah na lôn piôh-piôh. Asai na ureueng pakat ék beuet poh 4 malam pakon han poh 7. Teutap kujak, pakon, bèk susah. Nyan ban ka hana keugiatan teuh, ban ka hana tapakèk pikeran lagèe modern-modern nyoe, nyan mubayang ata-ata thon. Nyoe takheun uroe nyoe ka glah, nyoe singoh lom pat tacok. Padahai masalah tanyoe ka lheueh geujamin lé Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ateueh nama makhluk nyang tinggai dalam dunia, mandum na rezeki bak Allah. Hana meucéh ureueng, kon ureueng jak beuet, kon manusia, mandum makhluk na jatah rezeki. Tapi tanyoe ragu teuh. Sang nyang hana tamita hana keuh, sabab ka lheueh geupeugah lé ureueng tuha jameun, meunyo hana tausaha, pane hareuta teuka i manyang. Ureueng tuha nyan pih ka lumpah peugah. Meutan teuh rumpok seumayang ureueng tu. Gadoh, mi hana geuusaha, pane hareuta teuka i manyang. Tabeudôh geutanyoe hana i darat, meutaplueng u laôt, trok keudeh kayue meuliyée. Meuleumpah jai masalah sajan teuh. Padahai Allah ka lheueh geupeugah, "Bèk gabuek, bèk kajak pike nyang ka lheueh kutanggong ilôn. Nyang ka teumike droe keuh nyang hana kutanggong ilôn." Dan óh watèe ka mita, ka hôi lôn geupeugah lé Allah, "Kareuna mandum ata lôn, seunang ata lôn bri, susah ata lôn jok, mandua jih iduek lam até. Meunyoe peureulèe idroe keuh ngat seunang bèk susah, ka ingat keu lôn, bak lôn ka lakèe." Ngat kujok geupeugah lé Allah. Man ka lheueh talakèe hana goe geujok, kon hana geujok, han sép hak. Kon hana geujok lé Allah, gohlom sép syarat. Peue syarat jih? "Falyastajibu li." Meunyoe kamoe lakèe bak lôn, nyang lôn yue kapeubuet. "Wal yu'minu bi," dan kapeubuet bèk keu gob keu lôn, geupeugah lé Allah. Beukareuna Allah, insya Allah tanyoe bahagia. Oh, taneuk peugah hana bahagia lam donya nyoe. Adak hana bahagia ka lagèe nyoe cit. Lé awak nyang ka bahagia, bahagia that ka lagèe nyoe cit. Adak kaya-kaya that ka meuninggai cit. Beurangkat tho ureueng payah lôb lam kubu, bu presiden that. B.J. Habibie buet peugöt pesawat, meuninggai geubeurasa ateueh corona cit jak. Ka nyoe pesawat indah. Untuk woe akhirat mandum rot kubu. Jak u donya ngon rahim ma melalui proses persalinan. Óh watèe meuninggai, saban mandum. Nyang keujeuet tanyoe bèk tajak bandeng-bandeng, pakon udép lôn meunoe, pakon udép lôn meudeh, pakon ureueng jih meudeh, pakon lôn lagèe nyoe. Hana payah tanyong nyan. Tanikmati ju udép nyoe. Leubeh-leubeh tanyoe ureueng jak beuet, nan teupeue geukheun lé sahib Jarumiyah, artinya nyang karang kitab Jarumiyah. Gobnyan neupeugah, lheueh geupareksa, geupareksa, dudoe geupeuteubiet narit. "La li talibil ilmi maqutun." Jangan pernah kamu menyangka, wahai para penuntut ilmu, jangan pernah kamu merasa orang yang mencari ilmu agama akan menjadi pengemis. Tidak akan pernah. "La li sahibil ilmi maqutun." Tidak ada bagi orang yang menuntut ilmu agama, dia itu akan berada di bawah kolong jembatan. Gohlom na keujadian, ureueng jak beuet biet-biet untuk geuturi agama Allah, ngat geutusoe-soe Allah, ngat beutôi buet lagèe geuyue lé Rasulullah, tanyoe geujaga lé Allah, "Yaj'al lahu makhraja, warzuqhu min haitsu la yahtasib." Raseuki geubri lé Allah, hana payah mita. Man ék nyoe meunan Nabi ya? Nyoe hai. Idroen na tom neujak bak nujoh? Na neumé breueh rumoh? Ateueh neujak bak nujoh goe? Neumé breueh keu seudeukah. Nyang ka geutagun keu droeneuh, nyan breueh neumé rumoh droeneuh. Kon putra cit nyang hana raseuki min haitsu la yahtasib. Na roh droeneuh magun. Hana pajoh tok keuh. Teukeudi han ék tajak, tanyoe sakét teuh, na tom ureueng jak jok rantang lé ureueng rumoh nyan. Nah, Hai nyang meunurot pangkat. Ha, mai tanyoe hana meu'oh saoh, soe keuneuk jak intat. Lé intat ka deuh rantang-rantang gob, peue jak jok. Ha? Artinya kana boh bèk ilèe. Seumu jeuet kana imè rantang tanyoe gob. Pajan até trok 7 buleuen teungoh mumè. Nyan na roh droen si manoe. Pajoh tok tanyoe kan. Nyan kareuna tasaba di ateueh tanyoe takandong umat Nabi Muhammad, hamba Allah. Nyan ibadah teuh. Tanyoe hai tajak taho leumoh teuh, hawa tanyoe, hawa teujih, hana payah mita, trok memang geujok lé Allah. Wa may yattaqillah. Bertakwalah kepada Allah. Kiban cara tatakwa? Nabi neukheun, "Tafaqahu fi dinillah." Bèk piôh-piôh jak beuet. Cok aneuk jak jok bak pesantren. Jok u dayah, man hana tateupeue bi bagi biaya. Tamita pesantren nyang murah biaya bacut. Man pakon ilèe meuhai-meuhai that, kon meuhai, keubutuhan dayah rayeuk. Dan hana peureulèe pih tanyoe tajak uko meuhai, kareuna balasan jih turi, tanyoe glah deungon Allah. Meunyoe taneuk peugah meurumpok syeuruga, peue nyang na pasti akan tausaha. Nyang hana tamita. Boh inoe meunoe. Nyoe na cuntoh. Meugah-meugah tanyoe siat treuk idrop lé polisi. Meuseue. Meunyoe teukeudi hana dipeumaáh, pasti tanyoe lôb lam peunjara. Dudoe ipeugah, ataupun tanyoe ineuk cok lé peurampok. Icok lé peurampok ka diikat. Iasah lé parang ikeue tanyoe. Ipura-pura lé sie bak pisang. Ieu lé ateueh tanyoe. Iasah lé lok. Ipiya-piya. Óh lheueh nyan icok ija, lé iasah ngon tajam, ikeue tanyoe. Ha, isie putôh ija, itanyoe na tajam. Itanyoe teungoh diikat, peue taseuôt? Teubiet suet. Ikheun. Hana jadeh kupoh takue kah. Tapi beuna péng 300 juta. Itanyoe na blang teuh, ataupun na lampôh teuh. Taneuk peubloe lampôh nyan 700 juta. Ka 3 buleuen tatipék rata simpang gohlom lagot-lagot. Murah nyan tajok. Lé 700 juta nyan ngon paih yum droe, tapi gohlom lagot. Na ureuëng jak lakée bloe, bék 700, 500 jeuet. 100 rupiah kureueng, hana kubi. Takheun. Tanyoe harta teuh. Mangat that ka lakée harta lôn murah-murah. Nyoe gohlom meukarat. Nyan meunyoe ka diikat lé peurampok nyan, icok parang ipeuduek bak takue, meunyoe hana 300 juta malam nyoe, harta gadôh, droeneuh maté. Takheun, na pé sajan kah? Na kupeue, keuneuk telepon ureuëng. Soe na telepon? Ureuëng intat péng. Nyan ureuëng lakée tanoh bak geutanyoe tatelepon. Ha. Tanoh nyan ka kupeubloe. Padub? Ka neupeukureueng? Kon kureueng. 300 juta kamé péng keunoe, kacok surat-surat keu kah. Uroe nyan, uroe nyan 700 juta tapeutheun. 100 ilakée kureueng, han tabi. 100 rupiah ilakée kureueng, ataupun 100 ribée. Geutanyoe teutap bak 700 juta. Óh watée ka meukarat, ka deuh kuburan, 300 tajok. Ka murah that gob. Kan na ka tu'oh ikah nyan hana keuneuk peubloe keu gob. Kiban neupeuloe keu gob dah? Kan nyang sadar neuh. Hai, kamé keunoe, meunyoe teukeudi hana keuneuk jok keu gob. Bagah-bagah ya intat. Artinya harta nyan ka meuhai kah? Hai tanoh teuh harta pusaka teuh ka meuhai, tapi tajeuet jok karena ka meukarat kah? Singoh na kiamat beuh, na kubu lom sigohlom trok kiamat. Geupeugét syarat di Allah Taala, tamong lam kubu barô seulamat, bék meuikat kah ngon donya lôn. Droe keuh kupeuna lam donya, donya kupeuna keu kah, ikah kupeuna lam donya, tapi kah kon keu donya beuh, kupeuna kah keu akhirat. Na meu'oh? Donya geupeugét lé Allah keu soe? Keu geutanyoe. Geutanyoe pat geupeugét teuh? Lam donya. Keupeue geupeuna geutanyoe lé Allah? Kon keu asoe donya. Geutanyoe inoe pinah teumpat. Tinggai teuh siat inoe lagée kapai, cit lagée kapai lam laôt, ipeugét Ipeugöt i darat, kon ipeugöt inoe, kon jak-jak inoe i darat. Kiban ijak bot inoe teujalan. Peugöt inoe i darat, tapi teumpat jih lam laôt. Maka payah tapeusiab bot nyan beujeuet ijak lam ie. Tanyoe geupeuna lé Allah Taala inoe lam donya. Tujuan na tanyoe inoe kon keu donya, keu akhirat. Man donya nyoe pakriban? Silahkan ambil. "Ad-dunya mazra'atul akhirah," kata Saidina Ali. Geupeugah lé Rasulullah, "Jadikan duniamu sebagai modal untuk tamong dalam akhirat." Meunyoe deuh tangieng apui neuraka, meunyoe deuh tangieng alam barzakh, andai kata neupeugah lé Allah, "Barô aman kah lam kubu?" Meuseudeukah 200 juta, hana tamita kah? Ka deuh tangieng pintoe neuraka, ka deuh tangieng apui neuraka, geukheun lé Allah, "Nak meuandai kata jameun hana kaboh-boh umu, kah hana jatah ipajoh lé neuraka." Nyan keuh watée nyan barô takheun. Lagée geukheun lam Quran, "Ya laitani qaddamtu li hayati." Ya Allah, cukup teulah lôn udeb lam donya, keupeue lôn boh-boh umu, ya Allah, nak meudeh keu lôn ibadat. Peue geujaweueb lé Allah? "Ittaqu yauman la yanfa'u nadimin." Ka jameun ka kupeugah, bék kajak moe uroe nyoe. Uroe nyoe kon uroe klik. Ad-dunya darul jaza, ad-dunya darul amal, wal akhiratu darul jaza. Kan ka lheueh kupeugah, ideh teumpat mita, nyoe inoe teumpat peuhabéh. Nyoe inoe lôn balah, maka silahkan tamong dalam neuraka. Nyan barô teulah teuh. Meuteudeh nyoe na aneuk teusaboh dua, ya aneuk tanyoe ipeugah meunoe, ipeugah meudeh. Tanyoe tailah daya jih nyan beuseulamat, tanyoe, meunyoe hana seulamat jih, hana seulamat tanyoe. Biet-biet hana seulamat. Saboh aneuk rhot lam neuraka, maka ma ngon yah wajéb jak cok aneuk. Nyan hana bék tamong sidroe lam syeuruga bak Allah. Sabab aneuk nyan lahé meudaleh buet geutanyoe. Pastikan. Peue tapastikan? Deungon peurbuatan, deungon iktikeuet, deungon ilmu agama. Watée maté geutanyoe, adat jeuet bék na meu-utang deungon peukara dunia. Ha, meunyoe teukeudi maté tawoe bak Allah, bék takeubah aneuk hana ileumé agama, neupeugah lé Allah. Zurriyatan dhi'afa. Taraku dzurriyyatan dha'ifah. Jangan engkau tinggal anak keluargamu di dunia, sedangkan engkau berangkat dalam alam barzakh, tinggai keluarga dalam dunia, posisi aneuk hana ileumé agama. Nyoe lagée geutanyoe, cukup meuilanya ma lam kubu nan leubeh. Nyoe mak droeneuh uroe malam geucacah-cacah lé malaikat. Watée droeneuh peubuet salah, mak nyang theun. Oi lôn mak lôn mantong lam donya, gobnyan akan meutamah dosa. Mai tanyoe tukang peubuet, tanyoe na jatah droe teuntreuk. Tanyoe peubuet dosa, tanyoe hana seumayang, yah teuh nyang keunong hantam dalam kuburan. Pakon? Bak tuboh tanyoe na darah mak, bak tuboh tanyoe na darah ayah. Tanyoe mandum aneuk gob, walaupun tanyoe uroe nyoe na aneuk droe teuh. Neupeugah lé Allah, "Khafu alaihim," bahaya. Pakon lôn peugah, geupeugah lé Allah, bék maté keuh meunyo kakeubah aneuk hana ileumé agama, karena aneuk droe keuh berbahaya, akan direuleuh agama lôn. Meunyo ireuleuh agama lôn, kupeutanggong jaweueb bak droe keuh. Sabab idroe ka hana habéh bangkai keu agama lôn, sahabat Nabi lôn, sahabat kekasih lôn, di manoe darah bak dipeudong agama Allah, geupeugah lé Allah. Brat teuh. Nyoe uroe nyoe gohlom tateupeue, tapi preh. Nang keujeuet ureueng lam kubu sabe geuhôi geutanyoe. Hai aneuk, bék ka meuhabéh nam dua, nyoe pat kitab. Ha? Kon teuh karang-karang nyoe pat kitab. Nyoe kitab nyoe geutanyoe geupeugah masalah keumatian. Ilôn lôn mé-mé kitab nyoe kalau aku buet gob, lôn peubuet droe. Ha, lôn cok, lôn lop, lôn ngieng bacut-bacut. Sabab ilôn ayah lôn ka geuwoe bak Allah. Lôn ayah lôn ka almarhum, maté mugu buet lôn cok. Ha, jadi, geukheun lé ureueng ka meuninggai, "Nyan ata nyang na bak kah ata lôn. Ka kacok keu kah, hai aneuk meutuwah, bék kacok mandum, kabi keu lôn bacut. Ikah singoh lagée lôn cit, hai syedara lôn, hai wali-wali lôn, wahai ahli keuluwarga lôn, wahai ureueng nyang peureunah udeb ngon lôn. Lôn udeb inoe seungsara that, ka sayang aneuk meutuwah keu lôn bacut." Itanyoe hantom talakée meugadée bak ma teuh mantong gobnyan, tapi lé ureueng syik seumpat geujak lakée seudeukah bak aneuk. Kabi neuk bacut, kabi neuk bacut. Han deuh tadeungoe peumintaan nyan pakon? Kareuna tanyoe mantong na nyawa. Kareuna tanyoe le that desya. Kareuna bahasa nyan han deuh jideungoe lé jin ngon manusia. Manusia teuh, manusia nyang lalée deungon dunia. Nang ka jeuet geupeugah, meunyoe hana iéleumé, tanyoe gadôh agama. Watée hana agama, itawar donya lé Iblih. Watée ka galak keu donya, geukheun lé para ulama, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencintai dunia sumber daripada kehancuran dunia dan akhirat. Pajan brok akai ureuëng watée hana geujak beuet. Intan teuh meuri brôk akai gobnyan, bak geupeuhaleue ata nyang geupeuhareuem lé Allah. Bak hawa keu kaya, riba-riba kuet. Hana ata droe, ata-ata gob cok. Nyang peunteng beuseunang, masalah desya, gobnyan hana teuingat. Nyan peue sabab? Karena Iblih ka ditanam cinta dunia keupada geutanyoe. Seulama tanyoe meuefek nan teubeuk, meunyoe tanyoe galak keu donya, kon galak that. Tingkat meuseue hawa tanyoe bacut, hawa tajih bacut. Taseumayang ku han khusyuk, nya kan? Meunyoe tanyoe sering that tajak bak laksa, nyan malam Rabu han aman taseumayang. Nya bukon? Hana jeuet jaweueb gob. Nyan meunyoe han jaweueb han kupeugah lé. Oh, nyoe ju han kupeugah lom. Pakon hana mangat taseumayang malam Rabu? Na tatamong bak payong jih siat. Man-man ija jilbab gob péng tan. Ta-eu nyoe galak, ta-eu jih galak. Nyan ata nyang galak-galak nyan imé bak. Sabab tanyoe beda cara tameungieng nyang ka jeuet hana aman-aman udeb. Sabe-sabe tanyoe karab maté mantong dari mata turun keu ha. Nyan tanyoe reuloh rayeuk that. Lé aulia Allah kon lagée tanyoe meungieng geungieng. Kiban cit lé ureuëng nyan dari hati keuluar keu mata. Tanyoe dari mata turun keu ha. Ingieng lé mata, kirém bak até. I até, meumeurapa teutabé-tabé. Cukôp pantang, meunyoe mata ipeugah lagak, até pasti ipeugah galak. Meunyoe até ka ipeugah galak, han seb hak mutang. Bang ka tamutang ka susah. Lé aulia-aulia Allah Taala, gobnyan ho geuneuk jak. Geujak siup pasai, peubuet, geujak blong keut. Nyan gobnyan geungieng nyang ieu lé mata, ata ieu lé até. Nyang teuh, nyang seulamat donya dan akhirat, nyang keu nyang geucok geubeudôh geuwoe. Tanyoe, meunyoe gohlom iyue pri, hana woe. Nyan piatan rata sagoe. Nyan han khusyuk rata seumayang. Kiban lé ngon khusyuk rata seumayang. Tapeukureueng bacut-bacut galak keuduek, insya Allah tanyoe akan bahagia teuh. Maka nyoe beuyakin-yakin neujak beuet, sigohlom jak beuet nyoe itam, neujak beuet. Bak gob hana lé beuet-beuet meunoe. Bék ilée tapeugah jiôh, i Jawa geutelepon lé ureuëng nyoe, "Abiya mangat i Aceh." Pakon? Ureuëng droen pajan neuk beuet jeuet neujak, i kamoe nyoe hase. I Jakarta nyoe ka beurlaku jeuem malam lom. Artinya, han jeuet meutamon-tamon ureuëng. Peue sabab? Allah Taala hana geupeutamon-tamon lé. Bék meudaleh po nyoe, meudaleh po jih. Sabab nyan mandum keuheundak Allah. Pajan ilée abéh musibah nyoe? Abéh deungon syarat, kheun Saidina Ali, bala itreun kareuna desya. Gadôh bala deungon taubat. Ma nuzilal bala illa bi dzambin, hana treun bala keucuali desya. Wala rufi'al bala illa bi taubatin, han gadôh cobaan keucuali deungon taubat. Beubeutôi taubat bak Allah. Pujuk droe bak Allah, tanyoe na salah. Nyoe nyang ka-ka neujak beuet uroe nyoe, kadang-kadang uroe kon jareueng-jareueng neujak, mak meutuwah, bék neupeumalée droen kakak meutuwah, kon keu gob neujak beuet nyoe, neubantu mak neuh. Ka hana sayang neuh keu keuchik, hana sayang keu teungku imum, hana neusayang keu gurée, neusayang keu mak neuh mantong. Neusayang keu yah neuh. Man meunyoe keu ayah droe, keu mak droe hana tasayang, soe lom taneuk sayang? Laén pih hana tateupeue bi. Taneuk khanduri uroe malam geutanyoe hana mungken, kareuna han seb biaya. Taneuk yue samadiyah ureuëng sabe-sabe juga lé geutanyoe han seb keukayaan. Maka tameurunoe keudroe teubacut-bacut, taniet untuk taubat droe dan tameudoa bak Allah beugeubri nyang tanyoe peubuet nyoe fahla keupada ureuëng syik geutanyoe. Bék keu ureuëng syik droe teutôp, meudoa keupada bak Allah. Ya Allah, neupeuseulamat umat Nabi Muhammad, nyang susah neupeuseunang, nyang sakét neupeusehat, nyang dalam utang beuneupeuglah, nyang gohlom na dalam ibadat beuteurarah, nyang gohlom meurumpok hidayah, neubantu umat Nabi Muhammad, ya Allah, beuna dalam nyan geutanyoe meunyoe ka tameudoa meunan, nyan beurati ka roh tanyoe ureuëng nyang meudoa lagée aulia meudoa-meudoa. Lé aulia nyan nyang geulakée. Sabe-sabe nyang geulakée bak Allah, hantom geulakée ateueh nama pribadi droe geuh. Sabab untuk pribadi droe, adak hana talakée juga geubri lé Allah. Tapi geuyue meulakée cit. Pakon? Karena perintah Allah. Dengan semata-mata roh tameudoa, tanyoe ka geutamah fahla lé Allah. Nyang bahaya, sehat, ék tabeuet jaroe, han tatem meudoa. Nyan meunoe makna, bék ilée geuneuk bri, meupeugah bék lé. Hana galak Allah Taala geutanyoe. Nyan ngon tabeuet jaroe, "Allahummaghfir lana warhamna," nyang takheun lagée nyan. Nyan tanyoe ka gét bak Allah. Pakon? Allah Taala ka geupeurôh geutanyoe ureuëng peugah haba ngon Allah. Tapi na ureuëng han roh keu meudoa, lheueh seumayang, coh, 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 geuteubiet aju. Nyan meunan tamat bak ija krông, ngon luweue puntông geuteubiet. Ka peulheueh na ho keuneuk jak. Nyan ta-eu ureuëng agam uroe Jumaat. Bah geujak teulat, geuwoe pih ba awai gobnyan ngon kuimu. Hana kutupat geujak Samadiyah. Sampai meukarat geuthat. Tapeugah, "Hai, bèk ilèe neuwoe, neuduek ilèe tameudoa beu." Alah, ka peulheueh na ho keuneuk jak. Bèk hai neuwoe, hana mangat ipat meulintèe neuh. Kami na hai nan bèk lé that peue kapeugah. Tamat bak ija krông, ngon luweue puntông geuteubiet ija krông keubah geutanyoe. Rupa jih geuuse lé Allah. Hai, bèk kajak duek lam rumoh lôn, teubiet kah. Undangan nyan. Kan undangan Allah Taala dalam ibadat kan? "Hayya 'alas shalah." Itu meuji. "Hayya 'alal falah." Watèe azan. Jak keunoe. Ngat kupeumeunang geupeugah lé Allah. Tanyoe hana tateupeue nyan makna nyan. Na ureuëng meuundang han lé, sampai meulasah, han geuteubiet. Nyan ka geujeuet nan, ka geupeucat. Nyan kon lôn peucat, geupeucat lé Allah. Ci tanyong bak Allah Taala, "Ya Allah, peue salah lôn sampai ka peucat ku?" Nyoe kan? Boh bèk ilèe, na salah tapeugah. Meuhana ka jeuet nyoe, wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.